السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي والله اليوم غادي ندير لكم la vidéo exceptionnelle. ما غاديش نهضر على هذاك le voyage تاعه في الدنمارك وكل شيء، ça c'est pas intéressant. لا بغا يطيح le premier ministre تاع الدنمارك، الله يسهل عليه، الله يسهل على الكلاب هاد الشياطين هادو. اقول لك كيف الله يسهل على شيطان، يا لطيف اللطف. C'était ennuyeux, c'était ennuyeux. La seule chose qui m'a fait mal، الحق الواحد يقول la vérité، الشاشرة والشيرات يا الأحرار، c'est le portrait تاع le président de la République Abdelaziz Bouteflika qui a été trimballé, qui a été sali à côté de la carte de la France avec le drapeau français، وهو avec son visage plein de sang, un visage de diable qui montrait زعما لك شوفوا le dictateur. Et moi ça m'a fait mal et مازلت اللي في راسي و c'est ce qui me donne la force encore de me battre contre ce دجال. Mais là je vais vous apprendre quelque chose. Je vais vous apprendre quelque chose. غادي نوري لكم واحد ال document. واحد ال document، واحد l'organisation سموها la CORED. وما تجبروهاش في جوجل، عييت ما نحوس عليها، ما تجبروهاش في جوجل. هذه la CORED c'est une organisation mondiale américaine d'abord qui œuvre pour les printemps arabes et pour les révolutions dans le monde, en Afrique et en Asie, pour prôner le libéralisme à outrance, c'est-à-dire faire tomber les pays qui ne sont pas au diapason de l'Occident ولا des États-Unis. Vous allez apprendre beaucoup de choses sur l'organisation qui s'appelle la CORED et dont Rachid Nekkaz fait partie avec le rappeur, parce que la CORED, elle emploie aussi des rappeurs. Elle emploie des voyous, elle emploie des hommes politiques corrompus, elle emploie des syndicalistes corrompus dans le monde entier pour faire tomber les États. Vous allez comprendre, vous allez bien comprendre, إن شاء الله يا رب العالمين, la personnalité ou le but تاع هذا نكاز و sa concubine تاع اسمها Cécile Leroux. هذه Cécile Leroux qui était sous les ordres de Madeleine Albright, qui est une sioniste, où elle fait partie du NDI. Le NDI, c'est le bureau تاع les printemps arabes, le bureau تاع les think tanks, qui a le groupe de réflexion pour faire tomber les pays le printemps arabe. Mais avant le printemps arabe, c'est la CORED qui finance tout. Elle finance tout dans le monde pour faire tomber ces pays-là. Et vous allez comprendre, شوفوا مليح d'abord هذا المقطع ونزيدو نهضروا من بعد ونزيدكم مقطع واحد اخر وتشوفوا رشيد نكاز وين راه يخدم ومع من راه يخدم ومرته نهار تخدم. Vous allez être بالك étonné, بالك vous allez être étonné, mais ça fait froid dans le ça fait froid dans le dos, ça fait peur. بصح يا الشعب الجزائري شوفوا مليح، تهلوا في بلادكم، تهلوا في بلادكم كيما تنجموا، عاونوا l'armée تاعكم، عاونوا المخابرات، عاونوا الامن، عاونوا، عسوا بلادكم، عسوا بلادكم، عسوا بلادكم. هذا ما عندي ما نقول لكم، parce que هذا ال document اللي غادي نفوتها لكم، شوفوا les étapes par lesquelles doivent passer les bandits, les voyous de la CORED, l'organisation dont fait partie Nekkaz. شوفوا les étapes qu'il faut franchir pour faire tomber un pays. Et là, c'est pas la peine de نقول لكم رشيد نكاز، mais غادي غير وحدكم تعرفوا. شوفوا مليح. Nous vous présentons un document chinois. intitulé The False Flag, le faux drapeau, qui explique et dévoile les méthodes des Américains pour organiser les révolutions de couleur, les 12 étapes pour créer un soulèvement civil et renverser un gouvernement. Étape 1, déployer la CIA, le MI6 et les autres services secrets occidentaux comme étudiants, touristes, volontaires, businessmen ou encore reporters pour cibler le pays. Étape 2, soutenir et mettre au point des organisations, des ONG non gouvernementales, combattant soi-disant pour la démocratie et les droits de l'homme et attirant diverses personnes. Étape 3, attirer des traîtres locaux, politiciens, militaires, journalistes, syndicalistes, à partir de moyens financiers de la corruption. Étape 4, si le pays a des syndicats, les acheter. Étape 5, trouver un thème sympathique comme nom pour la révolution de couleur. Par exemple, le printemps de Prague en 1968, la révolution de velours en 1989, la révolution des roses en Géorgie en 2003, la révolution du cèdre au Liban en 2005, la révolution orange en Ukraine, la révolution verte en Iran, la révolution du jasmin, le printemps arabe et même aujourd'hui, la révolution des parapluies à Hong Kong. Étape 6, commencer les protestations à n'importe quel sujet pour démarrer la révolution, si possible au sujet de droits de l'homme, de fraude électorale ou de corruption. Il n'est pas nécessaire d'avoir des preuves, il suffit d'exposer le sujet. Étape 7, écrire en anglais affiches et bannières de façon à impliquer le public américain et les politiciens américains. Étape 8, laisser les politiciens, les intellectuels et les syndicalistes corrompus se joindre au mouvement et prétendre que tout le peuple a des demandes, des revendications. Étape 9, les médias européens et américains s'impliquent et disent que la révolution est causée par une injustice. Étape 10, quand le monde entier est en train de regarder, alors établir des actions false flag de façon à cibler le gouvernement et amoindrir son support dans le public. Étape 11, faire intervenir des provocateurs violents de façon à provoquer la police à user de la force, ce qui permettra de cibler le gouvernement et de l'isoler des autres gouvernements, de le délégitimiser de la communauté internationale. Étape 12, envoyer des politiciens américains, des Nations Unies et de l'Europe pour soutenir ces revendications, menacées de sanctions économiques et même de frappes aériennes et de soutien à des mouvements rebelles. Si ces 12 étapes ne marchent pas suffisamment, les États-Unis alors trouveront une excuse pour intervenir militairement et renverser le gouvernement ciblé par la force. En fait, ces 12 étapes se sont prouvées. يا خوتي والله العظيم غير هذا le document هذا, c'est-à-dire il dévoile les 12 étapes pour commencer, parce que كل شيء مخطط. Et depuis des lustres, depuis longtemps, ils sont comme ça. Les Américains, ils ont créé l'organisation secrète qui s'appelle la Corette. Et elle emploie des gens, elle emploie des corrompus, elle emploie des gens qui sont contre leur gouvernement, des syndicalistes, des gens frustrés de leur pays. كاع الناس كاع الخماج تاع اللي يخرج من pays, ils l'emploient هما pour inciter les gens à se soulever et à faire tomber leur gouvernement. Et c'est exactement ce qu'il fait. قال لك même شوف كيف تتفكر نكاز يروح dans des sujets même ما كانش les preuves بصح يطلق هذاك le sujet وطاحوا في un type, طاحوا في un type qui est manipulateur en plus. Le métier تاعه, c'est un gourou, c'est un manipulateur, ما philosophe ما والو حمار في راسه بصح حتى ولا il est guidé par ça. Il est guidé par ça, il est payé par la Corette, il est payé par les Américains, il est payé par cette organisation secrète, machiavélique et diabolique pour faire tomber les gouvernements. علاش دروك انا نقول لكم الدنمارك علاش الدنمارك. Il a été envoyé le Danemark pour provoquer le premier ministre ثاني pour le provoquer ويقول لك l'islamisme. واش من l'islamisme? L'islamisme, les terroristes, donc نوريلكم un document. Les terroristes, c'est les Américains qui les ont créés. Le terrorisme اللي بدا في العراق، هذا البغدادي, c'est les Américains qui l'ont créé et ils travaillent pour le Mossad. دروك تشوفوا واحد ال document غادي نفوته لكم تاع سناودن، هذا اللي كان في la CIA، هرب راح. هذا سناودن يا خوتي، هذا سناودن اللي هرب من les États-Unis، من la CIA، وراح la Russie وعطاوه la nationalité, je pense، وكل شيء، وراح تما راهم خازنينه parce que هو اللي كشف كل شيء، هو اللي كشف كل شيء، هو اللي كشف باللي هذا البغدادي تاع العراق هو اللي يخدم، راه يخدم مع les services secrets تاع les États-Unis تحت جون ماكين. جون ماكين هو le patron تاع les Printemps arabes. جون ماكين الله يحرقه في هذاك القبر هذاك يا رب العالمين. هو il a été l'instigateur، هو خدمته، c'est un républicain، خدمته les Printemps arabes. C'est lui le patron de la CORED. C'est lui le patron de la CORED. و les islamistes هادو، les داعش وكذا، هادو ils travaillent pour les États-Unis. هادو ce sont des agents du Mossad. Est-ce que شفتوا نتوما داعشي يضرب يهودي إسرائيل ولا يسب في إسرائيل ولا يضرب في إسرائيل؟ راهم يداووا عندهم، دايرين لهم سبيطار spécial في تل ابيب، يداووا تما عندهم من يتبليساو. Donc هادو راهم باينين. حنا on est sur plusieurs fronts، عندنا بزاف les traîtres، عندنا بزاف المنافقين، عندنا بزاف les criminels، surtout هاد الداعشيين وهاد الاسلاميين اللي راه يضرب عليهم. هذا رشيد نكاز il fait partie de la CORED, il fait partie du plan de destruction des pays arabes. واحد واحد، il fait partie du plan de destruction des pays arabes. واحد واحد، راكم شفتوا les étapes، عاودوا اقروا la vidéo، شوفوا les étapes. قال لك même يدير rassemblement où y a pas de preuves، sujet غير في اعطي sujet يعطيك contre le gouvernement. Ils emploient des gens pour faire la violence dans leur pays, des voyous. أنا je considère que هادو les gens اللي في قسنطين وفي وهران وفي راهم باغيين يديروا des rassemblements musclés، هادو ils font partie تاني de la، ils sont financés. أنا نقولها وما نخافش، نقولها للشعب الجزائري ونقولها ل les jeunes ونقولها للحكومة وما نخافش، ils sont financés par la CORED. C'est pas possible باش يديروا ضربة كيما هادي. شوفوا مليح دروك، شوفوا مليح دروك هاد ال document الزوج، نهضروا موراه. Occidentaux maintenant, c'est plus le coup d'État brutal, c'est ce qu'on appelle la révolution de couleur ou le printemps arabe. C'est-à-dire que, moi je l'ai dit hier dans plusieurs interviews, la Guinée équatoriale doit faire attention à ces prochaines élections. Parce que font les Occidentaux? Qu'est-ce que vous prévoyez parfois? Qu'est-ce que vous voyez en fait? Mais c'est très simple. Maintenant, les Occidentaux, que font-ils? Ils se servent des élections chez tous leurs adversaires. C'est ce qui s'est passé en Ukraine, c'est ce qui se passe régulièrement au Bélarus, mais où ça ne marche pas parce que le système est fort. C'est ce qui s'est passé un peu partout en Europe de l'Est depuis 10 ans. C'est ce qui s'est passé dans plusieurs pays arabes. Attendez de voir ce qui va se passer en Algérie dans les 6 semaines qui vont venir. Les élections ne servent pas à changer un chef d'État ou pas, elles servent à déstabiliser l'État où c'est fait. Les Occidentaux ont toute une série d'ONG spécialisés là-dedans, les fameux réseaux d'Otpor, etc. Ils ont de l'argent, du financement. Un type aux États-Unis, le sénateur John McCain, c'est un des patrons de ces réseaux, ne fait que ça, de la déstabilisation. Donc on arrive dans une élection, on la critique, on amène des experts occidentaux, Des observateurs. Des observateurs, mais qui sont liés à l'OTAN, à l'OSCE, qui vont dire oui, mais ça ne va pas. Et alors, donc, les émeutes, on organise des émeutes en payant s'il faut. Vous devez savoir que les premiers jours à Kiev, On a payé les gens du Maïdan, on payait les gens par autocar pour venir, parce que les fous, les Américains ont mis 5 milliards de dollars en Ukraine depuis le mois de novembre. 5 milliards. Les milliards qu'ils n'ont pas pour aider l'économie ukrainienne. Mais là, ils les ont mis. Donc ces gens ont de l'argent, des moyens, des télévisions, des trucs. Donc, c'est pas comme ça. Bon, les 5 milliards dont nous parlons, c'est de l'argent noir qui a été donné à l'opposition pour organiser le Maïdan. Je ne parle pas de l'aide à l'État. D'accord. Donc, si vous voulez, on reviendra sur le problème de la Crimée. Restons sur notre sujet Guinée. Ici, ce n'est pas l'aide, ne confondez pas l'aide des États. C'est de l'argent en noir donné par des institutions américaines, allemandes et autres, au parti Oudar du boxeur Klitschko, au parti néofasciste Sloboda. On a aussi financé les néo-nazis de Pravi Sector. On a financé. قال لك attendez de voir ce qui va se passer en Algérie dans les 6 semaines à venir. Les 6 semaines à venir, bon, je vous rassure, ça c'est une vidéo يهضر على 2014. Et rappelez-vous ce qui s'est passé en 2014. Rappelez-vous les rassemblements اللي دارهم في عين صالح, rappelez-vous Ghardaïa, les événements تاع Ghardaïa, les événements تاع ورقلة, rappelez-vous la grande poste, rappelez-vous بزاف صوالح, rappelez-vous الاستمارات ولا التبهديله اللي دارها في Alger. Rappelez-vous tout ça من تحت la couette. Tout ça من تحت la couette. Il est financé par la couette. هذه هي. وشوفوا شفتوا بروحكم واش راح يقول، شفتوا بروحكم واش راح يقول. ودروك غادي نخليكم avec مقطع واحد اخر ونحبسوا la vidéo ان شاء الله. Peut-être si vous avez des commentaires, on va voir. L'Algérie en 2014. علاش elle est passée entre les filets du printemps arabe? علاش elle est passée entre les filets? Parce que وقفوا فيها رجال، وقفوا فيها رجال، ووقف فيها الشعب، ووقف فيها l'armée، ووقف فيها المخابرات الله يعطيهم الصحة، والأمن والدرك الوطني، و surtout الشعب. وقف الشعب. الشعب ما يبغيش على بلاده. كون جينا كيما ليبيا ولا كيما سوريا كون رانا رحنا. هما maintenant ils sont frustrés. Ils sont frustrés. Pourquoi ils sont frustrés? Parce qu'ils ne sont pas arrivés à leur fin. Et ils veulent coûte que coûte arriver à leur fin en employant تاني هذا النكاز jusqu'à la dernière goutte. Comment ça, jusqu'à la dernière goutte? C'est quoi la dernière goutte? Il a dévoilé le rôle de sa femme, de sa concubine دروك, parce qu'il n'a plus rien à perdre. Les élections approchent. راه بين اللعبة. الماتش راه مبيوع، راه باين باللي مرته elle fait partie de la courette، وهو و كاع اللي راهم في الخارج يضربوا contre l'Algérie، زيطوط، هشام عبود، سفيان جيلالي، كي يقولوا له هذاك ثاني كريم مولاي، surtout كريم مولاي، surtout كريم مولاي هذاك il vend son âme au diable. هذاك قالها carrément، قال لك انا je me vends au plus offrant. خويا نخدم نبيع بلادي. Ils emploient même، شوف هاد هادو ils emploient leurs sous-fifres ويعطوهم des fausses informations: oui, vas-y، انشر انشر انشر. وهاد les sous-fifres اللي دايرين شكون؟ حمير DZ. هذا vraiment تاع la base, le sous-fifre, le voyou, le délinquant, l'illettré، ما يعرفش حتى يهدر. ما d'ailleurs صبي باينه، كاع راكم تعرفوها، في تخميرة، من تخميرة déjà لاقيت، من تخميرة راح لغليزان، من غليزان راح لوهران، راح لوهران خدم في البار مع عماه، جا التركي تاني داه للترك، ومن الترك باش يفوت الالمان حتى باع ال passeport تاعه للموساد en échange باش يفوتوه الالمان. وفوتوه الالمان، وقال لك انا رحت مالمو، رحت la Norvège. ما راح لا المامو لا النرويج لا والو. هذاك راه يضرب على كواعطه وغادي تواليه يديروا له كواعط. علاش؟ Parce que باع بلاده. Mais ils sont. Capables de tout. هاد la CORED هذه. Ils sont capables de tout. Les Américains veulent le libéralisme dans le monde entier. هما يولوا يحكموا، الدولار تاعهم هو يحكم. Mais la Chine قلت لهم باللي دروك حنايا le dollar américain، خلينا من ال presse-papier يجبدوا، parce que علاه هما pourquoi ils impriment les dollars؟ Ils impriment les dollars avec la richesse تاع les pays اللي راهم يخونوا فيهم، كيما l'Afrique، كيما l'Asie، كيما ça leur permet d'imprimer les dollars. و la Chine, elle est contre. Maintenant, les États-Unis, qu'est-ce qu'ils vont faire؟ Qu'est-ce qu'ils vont faire؟ Les États-Unis vont essayer de lever la Chine contre la Russie. وقال لك en 2020, vous verrez la sixième flotte ولا ما كيسمى هو عند la Russie, la sixième flotte. قال لك غادي تما ils vont essayer de tout faire pour que la Chine rentre en conflit direct مع la Russie. و les Américains يشوفوا، ils vont, ils comptent les morts وراهم رابحين في l'affaire. شوفوا وين رانا غاديين، وشوفوا هذا الرشيد نكاز le sous-fifre واش راه يدير معاهم. Et tout ça, pourquoi il le fait؟ Pour de l'argent, bien sûr. حنا رانا نقولوا نروح يجيب الدراهم، هما راهم يدفعوا لهم، هما راهم يدفعوا. Vas-y، شوف، خرب البلاد، رانا هنا، ce que tu veux. يا ودي شي interdit bancaire، نعطوك الكاش. شوفوا ال dernier document ونشوفوا من بعد. Le nasserisme en Égypte et au Yémen. Parce que la vision des Américains reste une vision idéologique. Derrière la géopolitique américaine, il y a une idéologie qui est du régime américain. Quelle était la caractéristique de ces régimes arabes؟ C'était que bon, ils n'étaient pas au départ favorables à l'Occident, et deuxièmement, ils étaient pour des économies contrôlées, socialistes ou dirigées. Le but des Américains, c'est d'importer le libéralisme partout. La Syrie a été l'un des deux dominos avec la Libye, et il aurait dû tomber avant la Libye. Vous savez que les premiers problèmes ont commencé en janvier, et le dernier régime nationaliste arabe qui est dans le collimateur, vous allez voir ce qui va arriver dans quelques semaines, c'est l'Algérie. C'est l'Algérie qui reste le régime issu du FLN. Voilà. Ils ont essayé trois fois déjà une révolution de couleur là-bas. Moi, j'ai écrit beaucoup d'articles. J'ai tenu à un moment donné une rubrique qui s'appelait Vue d'Alger, et puis ça a un peu retombé, mais ils ont essayé trois fois. Ils ont essayé vis-à-vis de la Libye, notamment. Donc il faut se rendre compte que ce qui s'est passé en Syrie, c'était ça. Et on vient s'étonner des massacres du Daesh à l'État islamique. Ben voilà. Voilà. Ce sont des criminels. Et ça, c'était évidemment bien avant qu'on nous parle avec des trémolos d'indignation dans la voix de l'État islamique d'Abu Bakr al-Baghdadi, alias Simon Elliott, agent du Mossad, comme l'a révélé Edgar Snowden, qui est un ancien de la CIA, qui a vraiment mis les pieds dans le plat par rapport à son pays et les services de son pays. Les commanditaires étaient les mêmes. Ça n'a commencé même pas un an. Ça a commencé avec une proposition de l'Union européenne d'association avec l'Ukraine.